Bangun tidur nyaplok gempeng, siang dikit ngantem bubur. Masih kerja jangan sombong, malu kalau udah nganggur. Bangun tidur nyaplok. Siapa ya bakso ronda sekarang? Tahu, di jam segini masih belum pada nyampe. Jo, kalau begini mah bisa bangkrut nih ronda. Ya kuatan bangkrut juga. Emang tiap dikejarin jadwal ya begini. Ya bukan, sekarang mah kan situasinya juga udah lagi rawan, udah banyak begal, banyak rampok, kudu disiapin jadinya yang ronda, begitu. Lah, kalau tahu-tahu kita yang dirampok, Iya emang begitu jadinya, kita Iya. yang jaga juga khawatir, Pak, begitu. Takutnya ada rampok, ngerampoknya kita malah yang dirampok. Hantam yuk. Hantam lumayan. Jatah umpetin. Itu, Bang. Ya, iya. Ronda nih. Hah? Ada apa, Bang? Agak. Ini doang nih ronda. Iya, Bang, coba begini. Bergerak-gerak lu pada. Apa, Bang? Gua rampok. Apa? Apa, Bang, saya kagak punya apa-apa, Bang. Kagak punya, Bang. Barang lu. Ampun, Bang. Apa, Keluarin. Bang? Kagak ada, Bang. Ampun, Barang lu Bang. keluarin. Bukan itu. Apa, Bang? Saya kagak Korek. punya, Bang. Barang lu korek. Lu mana? Bang, Kagak jangan, punya, Bang. Bang. Korek Jangan saya, sampai Bang. gua upilin lu ya. Bang. Bergerak. Cepetan, bergerak-gerak terus. Bergerak-gerak terus. Cepetan. Power bank? Agak, Korek. agak gua mau korek. Korek. Cari dulu. Cari dulu. Nggak punya, Bang, bener. Agak ada. Kagak Eh. punya, Bang. Gua upilin lu. Nggak punya. Dok bener ini. Lihat. Muka lu gua upilin. Aduh, aduh, aduh. Bang, enak, Bang. Ada pasti, cariin. Cariin. Ah, bentar lu. Ada. Bergerak lu. Bergerak-gerak terus. Bergerak-gerak terus. Jangan berhenti. Ampun, Bang. Ampun, Bergerak-gerak. Ampun. Bang. Terus bergerak-gerak. Bang. Bang, ampun, Bang. Bergerak-gerak lu. Bang. Ayo, dapat kita. Bang. Cepetan. Bang, korek saya, Bang. Bang, balikin, Bang. Selamat malam. Ada apa ini bergerak-gerak terus? Malam, Pak. Hah? Ada apa? Saya habis kerampokan, Pak. Perampokan? Heeh. Ciri-cirinya gimana? 321 monitor Pertama. masuk. Masuk-masuk 169, keadaan di sini kurang aman gitu ganti. 1321 Tolong monitor. ciri-cirinya. Yang pertama, Pak, orangnya mulutnya rada doer, rambutnya rada keriting, bibirnya rada monyong. Yang kedua, orangnya Belok, matanya belok. Matanya belok. Udah mau keluar belok, bisa ndak matanya itu. Apakah ada ciri-ciri lain? Apakah Anda kenal di foto ini orangnya? Ya, ini Pak orang ini. Tuh, mukanya kayak monyet, Pak. Bener, bener Ah. yang itu. Ini Ah. tuh, yang bibirnya doer. Sama, iya bener. Sama Emang ini, itu, Pak, orangnya? Itu. Benar berarti ya? Iya. Apakah kamu tahu? Sepertinya itu ciri-cirinya. Emang dia udah TO dia, target operasi. Oke, 96 sulu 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 I try. Oke. 9340 masuk masuk masuk. Oke. Kamu bubarkan dah daripada bahaya buat kamu. Kami akan susuri itu orang-orang itu. Emang udah target kita kan? Ya, udah target operasi itu. Oke, siap. Sekarang kamu boleh pulang. Hah? Ini lokasi saya akan sterilkan. Salah satu rekan kamu saya akan pegang buat bukti-bukti. Untuk dimintai keterangan. Ya, gitu. Iya, Pak. Ya, Siap, kamu Pak. silakan bubar. Iya. Nah, ini akan saya minta keterangan ya teman kamu ya. Iya, Pak. Bilangin Iya. keluarganya bukan apa-apa, saya minta keterangan aja. Iya, iya, Oke? iya, Pak. Oke, Ah, oke. Terima kasih banyak, Pak. Kami lagi mengadakan patroli di penyisiran di daerah Sasak Panjang, melihat tiga pemuda menangis sambil berjoget-joget. Ternyata mereka habis kerampokan 3 buah korek dan identitas perampoknya kami sudah kantongi semua. Bos, hasil kita Coba lihat lu. Ini gimana nih? Bagi hasil, bagi hasil. Datang berarti ya. Mantap, mantap. Kalau tiap malam kita begini terus kan kaya kita. Iya, lu warna apa nih? Gua yang banyak hijau dah gua, resep hijau. Lu resep hijau. Gua merah dah. Lu merah. Gua Berarti merah. gua biru sama kuning nih ya. Maka jadi banyak. Jadi, Nah, gua pimpinan, gua pimpinan. jadi, ada bang, ada. Nah, itu belum kan? Belum ada. Merah bang. Merah. Kuning. Kuning punya gua. Banyak. Selamat pagi, hari ini kami akan mengadakan penggerbegan geng motor bibir di daerahnya, daerah Sasak Panjang. Kami sudah ketahui tempatnya di dekat pemakaman umum. Oke, kami akan laksanakan hari ini. Siap! Oke, siap. Kami di lokasi dan. Selamat pagi, Bu. Di sana Pak nah. Tangkap aja Pak, berisik meresahkan. Daerah mana? Di sana? Di sana dekat kuburan. Oke, meresahkan kan? Iya. Oke. Tangkap aja, tangkap aja Pak nah. Bu, makasih ya, Bu ya. Jangan ada yang kabur, takut jatuh. Jangan ada yang bergerak, takut keberak-berak. Woi, jangan bergerak. Pusat porok gua nikah dikit ini. Mampus lu. Mampus lu. Pucuk peluru gua habis ini. Aduh, gimana ini? Gua ada nih peluru mah. Emang sama peluru senjata lo sama peluru senjata gua? Kan senjata gua kecilan. Ya sama senjata segitu mah. Nih, sini gue lihat. Ntar lo bohongin gua lagi. Kagak bener ini mah. Sini gue isiin. Udah, nih. Mana? Tolol banget. Belakangin. Apa bang? Tepuk belakang. Ini dia pelaku ya. Bangun. Apa, bang? Jalan. Mau kemana lu karang lu, ha? Udah kekepung sama tim gua. Udah pegang. Lu jangan sembarangan. Lawan dulu pantun sama gua, baru gua nyerah. Gua kira gua takut sama lo. Ayo, lu duluan mantun, ntar gua bales. Telur kena gewer. Baru ngeliat latar baru sedakop. Nah. Mana lu geng doer? Ntar juga lu ketangkep. Sholat kudu sedakep. Kalau mati kudu dikapasin. Buat apa gua lu tangkep kalau ntar lu lepasin? Centong nyendok sagu. Iya. Maabak nengteng rantang. Iya. Jangan banyak lagu lo, gue tembak terentang. Iya. Jalan-jalan ke Udah ini Mang Jo. 31 gengnya. Kita cari tempat. Cepat. Tangkap, tangkap. Bangun. Bangun. Bangun kamu. Ha? Cepat. Angkat tanganmu. Tahan diri. Bawa ikat aja itu ke kantor dibawa. Latihan mulu nih anak. Bawa sono. Gua ngatain aja lah, coba deh, Bang. Resah kampungnya orang. Tolong, sini, tolong angkat. Jalan. Lah, kumpul sini. Jongkok, jongkok. Nih. Nih, tapi jelek lo. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Ampun. Periksa semuanya satu-satu. Saya nggak punya apa-apa, Pak. Ampun, Pak. Saya nggak punya apa-apa. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Apa ini apa? Kebiasaan kamu ini ya. Periksa. Dan, apa dan? Ya siap. HP saya itu. Ada catnya ini, Jan. 100 km, Dan. Sini, Dan. Wah, ini 100 meter ini, Dan. Bagus dan ini, Dan. Wah, keren itu, keren. Wah, dan ini. Nah, itu gue ikutin. Halo, Dan. Ya, siap. Yang. Ada apa? Nah, selamat. Iya. Penjahatnya udah ketangkap semua ya. Iya, betul. Sekarang penjahatnya di mana, Dan? Ada kan di sini. Ya.